Dzień dobry. Dzisiaj szybka realizacja. Takie tematy też bardzo lubię. Coś mi wpada do głowy, zabieram się do pracy i mam nadzieję, że za chwilę to będzie wykonane. Zobaczcie, ten baner, który tutaj był zrobiony przeze mnie, myślę, że około 10 lat prawie on ma. No może troszeczkę mniej, bo Stróżnica ma chyba z 11, więc powiedzmy 9. Przetrwało to. Ja to drukowałem, było to pokryte chyba lakierem i przykręcone takimi listeweczkami dookoła na takie mosiężne wkręty i przetrwało. Ale w międzyczasie no ja sobie wymyśliłem, że tak powiem, taki rebranding, czyli troszeczkę logo zmodyfikowałem, więc chciałem, żeby to było wszystko spójne. No i tak się zbierałem, więc mówię, akcja błyski, jedziemy. Odkręcamy to i byłem tutaj też ciekaw, jakie to wszystko zrobiłem, bo po prostu już tego nie pamiętałem. I widzę, że płyta HDF, przyklejone to wszystko. Patrzyłem, czy jestem w stanie to odzyskać, ale niestety ta HDF-ka taka trochę była podniszczona, więc stwierdziłem, że dobra, nie będziemy kombinować, zrobię to na nowo. No więc skok na formatową, na pilarkę formatową. Takie prace, no co, zaczynamy od formatowania, od brzegowania, czyli od tego pierwszego cięcia, które nadaje nam tą pierwszą wzorcową krawędź. Następnie nadajemy kąt 90 z jednej strony, kąt 90 z drugiej strony i to czwarte cięcie to już będzie cięcie na wymiar. Tak to przynajmniej ja wykonuję. Cyk, tutaj już mamy na długości i cięcie wzdłuż przykładnicy równoległej. Akcja błysk i zrobione. I teraz tak, tutaj pokazuję właśnie szlifierkę bębnową, ponieważ zastanawiałem się, z której strony to będę malował. Czy tam, gdzie jest białe, tam jest to lakierowane, czy też może jednak zrobię to od tylnej strony. Jest ta HDF-ka porysowana ołówkiem, no i zresztą widać tutaj, że już ładnie nam to zbiera na całej szerokości tej formatki. Nie wiedziałem, jak przyjmie również się farba do HDF po takim szlifowaniu, ale mówię, dobra, spróbujemy, zobaczymy, co będzie. Więc Litka, dziękuję, kupiła mi puszkę sprayu i to chyba najszybsza forma malowania, tak? Czyli spray w rękę, szybko schnący i jadę. I tu już widziałem, że no generalnie nie jest źle, bo ten kolor robił się matowy. Gdybym może naniósł tutaj 2-3 warstwy, to byłoby ok, ale w międzyczasie jeszcze spróbowałem sobie na takiej mniejszej formatce po tej białej lakierowanej stronie i stwierdziłem, że jednak dobra, nie będę kombinował, zrobię jeszcze z drugiej strony, czy właśnie na tej białej. W sumie, tak jeszcze sobie myślałem, w międzyczasie oczywiście, że równie dobrze można było to po prostu nakleić taką naklejkę, tak? A tutaj nakładam drugą warstwę w poprzek, autofocus, nie cierpię tego, słuchajcie. A tutaj chyba odkurzacz, który jeździł w międzyczasie po ziemi, przestawił kamerę i jak widać dziękuję odkurzaczu, że jest to nieostre. Dobra, a teraz akcja błysk, zobaczcie, jak wykonuję takie projekty. To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo proste. Logotyp Domi Drewno wczytany do Rubiego nadaje format tej HDF-ki, która była tam, jest włożona do maszyny, czyli tutaj było 600 na chyba 240. Przesuwam sobie litery i oczywiście nie będzie to grawerowane, tylko będzie wycinane, więc wystarczy mi tutaj nadać obrys, wrzucić na odpowiednią warstwę i możemy odpalać praktycznie maszynę. I jeszcze tylko jedna uwaga, nie pokazałem tutaj, że jeszcze było zrobione odbicie lustrzane w poziomie. Jest złapana ogniskowa i możemy jechać. Jedziemy.
jeszcze chwilkę, nie? Ja tutaj w płycie HDF dosyć sporo wycinałem i generalnie ostrzegam Was, że tego, jak to powiedzieć, to nie jest pył, no to jest taki dym, ten urobek, który jest wciągany przez odciąg i powiem Wam szczerze, że jest ten dym, powiedzmy, czy pył w tym powietrzu, który jest wciągany, jest naprawdę obklejający. Jest on faktycznie zaklejający filtry, więc uważajcie, miejcie to na uwadze, że obrabiając dużo tego materiału, czyli MDF czy HDF, będzie filtr wasz dostawał po tyłku, naprawdę. No i to widzicie, tutaj 2-3 minuty i literki wycięte, formatka na stół i teraz możemy zacząć ustawiać te literki. No i tak, tutaj najlepszą chyba opcją, taką metodą byłoby jednak naniesienie tych liter na folię transferową albo nawet na jakąś, nie wiem, naklejkę, cokolwiek, nie? Widzicie, że również tutaj doczyszczam te literki, ponieważ były one odwrócone, czyli u góry były przypalenia, tam gdzie była ta HDF-ka w naturze, a od spodu był ten biały lakier. I dlatego czyściłem, że również ten laser jest się w stanie odbić od plastra miodu, który jest pod spodem. To są minimalne odbicia, ja to widziałem, dlatego czyszczę, ale myślę, że większość osób by nawet nie zwróciło na to uwagę. Nie zwróciłoby uwagi, tak się mówi, tak? Dobra, tutaj ustawiamy sobie te litery i widzicie, tutaj ustawiam na razie w tym jakby posługuję się wzorcem z tego odpadu, bo to był jakby ustawione jeszcze było przez komputer, przez program. Sprawdzam i gotowe. Możemy naklejać. Zastanawiałem się tutaj też, czym sobie tutaj to przykleić od razu, żeby nie musieć czekać, no bo wiadomo, że zależało mi na czasie. Wybór padł na cyjanoakryl. Można było też zrobić to na klej na gorąco. Jak cyjanu, tego powiedzmy cyjanoakrylu nie dacie zbyt dużo, tylko w kilku miejscach, to ten klej po prostu wam nie wycieknie na zewnątrz. Kwestia montażu, no to tutaj widzicie, co robię na początek, czyli kilka sztyftów, sztyftów, kilka sztyftów wbitych i teraz mogę sobie to już przykręcać na te takie, powiedzmy, ozdobne śruby, wkręty mosiężne. Zawsze to ładnie błyszczy gdzieś tam w kilku miejscach. Te łebki to są typowe, takie powiedzmy ozdobne. One nie są zbyt mocne. Pamiętajcie też, że wkręcając na przykład takie wkręty, warto użyć najpierw wkręt standardowy, taki do drewna. Wykręcamy go i w to miejsce wkręcamy właśnie śrubę mosiężną, czy wkręt mosiężny. One są bardziej mają wyglądać niż trzymać. I myślę, że to miejsce nabrało odpowiedniego koloru, wyglądu i powiem wam szczerze, że te brązowe brzegi przypalone przez laser również naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Generalnie, nie wiem, z godzinę i miałem to wszystko zrobione. Do zobaczenia w takim razie w kolejnych nagraniach. Cześć.